Itu yang baik kan? Ông phải không? No, chini media rong sa hambai ruo, sing chini Ramchandragarh constituency in Bishop Khobjak, chini garing kami wo, hai sok pajak, hai no hai chung mutu khlai finai. 2016 ni 29 tarik di sano, chini amsai ni chini phargana Sengkrak, chini barha kotor ni Sengkrak, Shohid Chittaranjan Deborma, Jammu and Kashmir, Nagarot tawo bo Shohid dingkha, chini barat hani bagai coba khlaitani. Abon bagai jeng bisi burum jeng tini chini bubar naikol phangbai tibramo ta phamen yagulo. 2021 jeng wansuka asuk Sengkrak kotor chini amsaini khorsa borom gana. Jeng bono bahagi jeng muju khlai tongnai. An bagai ang sakbai tang je chuktui chini Shohid borong mana Chittaranjan Debormani mangthongno snambai jeng tini boro muitu khaina bagai jeng tini boro songsabai rekha chini bubagra naikol phangbai te chini jotto leader song chaitong mungbai chini amsaini leader song chaitong mungbai jeng tini kaisa mangthori mankha amagena jeng bisi burum jeng tini bini thiman salo phai bini mangthongo khumbogai jeng tini bono borom loi jeng muitu khlaio haino hai jeng tini chini amsaini enggai chini amsaini khoroksa bo Sengkrang chini bar hakot Sengkrang bo chini bar hani bagi bo langmar te chini amsaini jotto lukrok jeng bono muitu khlai jeng khabo khamotai jeng proud feel bo khlaio jate chini amsaini khoroksa Sengkrak kotor bar hakotor bo bum khlai kalangka je bini thuini bisingte jeng bo chini bar ha soba khalangka jeng bono kusung jeng bono thiplai muitu khlainai te thiplai borom rnai jeng bono jeng amsaini ngai jeng belekena jeng bono muitu khlaio ini ozero jeng jotto kami amsaini okra sakra te an logibo tongo chini Shohid Chittaranjan ni bini bufa te bini logi song te bini taku bukhurok phai jeng tina haino hai bini mangthong phai jeng khumbongna phailisa hambai